Plate ni quality, ang tei kaham quality khe tei kaham wngkha. Aro asi. Belai belai kheno hambai chini nokphangno. Hambai. Belai belai kheno hambai Ma Rajesh no. Belai khe hambai chini Ma Rajesh no. Oro swijaknai rok sir, na khe ba. Seal sok phaina, sok phaina branded company ni, company ni, company ni bumung khe. Sir, nini bumung tongnai jat se. Oro yakpai yakpai hinwi swi bai swi da thung. Hingke seal ba jati kagwi thango, kala, header. Ebong o juta nosto wngya sa tongnai jat khe se. Kaisa kaisa ni. Production cost totally oborok kalai kha. One pair. Transport soho purapuri totally, current, tarent, bokol sokol, nini labour tebor joto rwi production cost. Joni high quality hwnkhe 68 rok lai. 68. Emne lowest quality ni hwnkhe se thangya, karon seat ni dam ni upor o se depend khlai khe. Seat morok hwnkhe tei kisa kom ta. Bini oro jaga seat tongo sir. Omo khe same quality no sir, sudu color alada. Omo bo manglai number one quality ni. Best. Lion brand. Lion na? Lion na, omo. Omoni charta color tongo, black tongo, bo tongo red tei kaisa green. Ta omo ni market price bwswk bo nai? Market price hwnkhe wholesale ni alada, retail ni alada. Wholesale ya, oro retail ni price. Retail ni price hwnkhe, 120 rok. 120, 115, omo twi hai khlai nukha. Hwnkhe bai omo hwnkhe tei kisa low quality sa, omo khe se. Bai, omo khe. O bo jara jara khe tamo hai hai rok bo khe mang. Omo khe tei kisa closing. Ei. Omo tei hai khe tak, tak jora tei. All Tripura o kuno jaga omo tei hai closing set sok phaiya bwsa. Omo se kaham. Nini pressure ni bagwi kaham mo. Pressure gwnang rok, sugar gwnang rok bai kaham tongo. Stimulate wngkha. Omoni bo pasta color tongo. Tei kisa color, kisa brown type wngnai. Omo kaisa bwlao kaisa khaima, bwswk pair. Kotor jodi se 9 number ba 8 number nala ha, hwnkhe obo go. 12ta ki 10ta phainai, ladies ni hwnkhe tei kisa kwbang phai, 16ta ba 15ta omo khe. 18. O seat hwnkhe pura ne, omo hwnkhe pura ne, omo 18 taka khe, pura complete. Tei chwrai ni kainwi rok kaitha rok ma rok khai. Abo scale ni upor. Scale ni upor ne. Mane kwbang kok rok khe rajak rok khe. Lo mo ni ang pai ni. Bono kisa obo na. Aboni athuk thango athukmani bagwi. Honorable CM no Bubagra Pranab Chandra Jamatia no joto yapha khoro jabai di to, please. Boni pore chini Honorable EM, special guest phai manjak bagwi. Joto no happy Raksha Bandhan thumang laikha. Boni bagwi narwai motongni phai manjak laikha. Joto ya hokno joto tei. Aswk habwi nani, sai habwi bisingo tamo tamo tong. Bobo hai khe juta tong, bobo hai khe ni one time three rok tong. Tabuk chini hai khe phunuknai na. Chini narwai. Chini nok kaisa kaisa phunuk tongo. Noida bar ani size le. Pura hai mixer. Kaham khe press khlaina hapkhe kaham khe tei smooth khe rajak khe. Sabno khaidi. Bai khe khaidi. Dari tei kaisa. Pura hai khe tamo. Khai. O bwlam sa sini thang bwlam. Bwlam sa sini thang. Mal mata khai ta. O besi mal thak pai de. Taksa yang kisa rok khobo ko sa, masa ya sa kabar nang. Sa tak das das. Ya no. Yang kena kita hai yang mau apa kita. Yang kita bisa. Asa kabai. Both side ni pai ta. Both side ni pai kamo. Left right. Pai ha. Mane yang waisa rok na, yang waisa rok na. Sir, tabo obo grinder oro jaga finishing khai ta. Oh. Mulai khai ta. Kisa smoothness khaina bagwi. Finishing bagwi. Finishing. Oh, age age eta bo. Easy process. Bono je chwng sigriya. Wang dina. Tamo tei pailai liya hai si. Aya, bono chwng are ADC kaisa store rwma nang. ADC o nini mal supply rwjaknai. ADC o supply ya pai mar. Sir, sudu ang khe mal kaisa ya machine ni sasi dealership nanai. Oh. Mane, tak jora tei North East o kono jaga ang obo mani, duita state o naimani. Guwahati o kaisa, Shillong o kaisa, kono state o kwrwi kho, khe ang boni bagwi kaisa step nanai kha kai tongo ta. Oh. Hingke phita khe bahai khe swnam? Phita hingke readymade. Phita hingke readymade oro swnama khe hai phano o raw material rok mathok ya ba, kisa cost kwbang thang ta. Pass wngya na. Boro swrwng khe ba nwng age? Ang sile swrwng ya, direct khe YouTube o obo khai kha. Borok bai direct obo khai kha, video call khai khe. Oh. Je problem wngma jaga khe borok pura ano help khai kha ta. Oh. Omo bwswk, mane bwswk quality kaham. Omo khe mamlai high quality. Omo khe Lion brand. Sir oro jaga pura obo tongo. Omo ni khe. Pura per inch o kaisa kaisa khe Lion product. Omo sar tongo, jom jom sar tongo. Ani plan tongo. Kana? Aro khe fitani step khalai na. O bokhor kiting wngma ta. Aro kwchai tong hwnwi ta ayang khe thangya ta. Bwkla, bwkla ha ha ta rok bwksa. Bwkla wngma bai thangya, bwkla rok tongo. Abo to bangmani samung paigra ha, tabuk khe step. Dada pahita. Ko bahai khe ra da ra. Yang ya thik ma ka phik ko. Okay, right, we are complete. Sir, kaisa gift khaina ang ready khe se tongo. Nirokni bagwi.